hrana puna ljubavi. Klas. Sa mnom je trebao da kuha naš prijatelj Rijad Mašović. Međutim, sve je bilo u redu na prvim dogovorima i tako dalje. Međutim, onda se malo prepao u neka doba, pošto zna koje su moje kulinarske sposobnosti. Tako da je zovno svoju podvojenu ličnost, ima drugi Rijad, isto, ovaj se Begović preziva. Da su njih dvojica došli i onda se prepali, da su pobjegli van Sarajeva i nisu javili danas u 2. Ne možemo stići, ne možemo stići, ne možemo stići. Tako da se nisu pojavili. Tako smo mi odlučili da danas kuham ja protiv svoje podvojene ličnosti. Nas dvojica ćemo danas napraviti, imamo par nekih različitih stvari, pa ćemo vidjeti ko će pobijediti, neka bolji pobjedi. Čorba od tikve, gusta čorba od tikve na koju na kraju dođe malo pavlake ili krema. Za glavno jelo imamo lazanje. Ima smisla. Samo da ti kažem da je Stevo Karapanđa i ja smo ovdje tijesto razvlačili, jutro osporenili, pa kroz mašinu, znaš to, tako da to sve domaće. Kompletan proizvod je osim njegovog mesa koje je od životinje. I bambi se zove, to je s dalekog istoka jedno jelo. Uglavnom unutra je pasta, pileća prsa, paprike, prasa, crna pasta, prasa, pileća prsa, paprike. Sa specijalnom kombinacijom začina. Evo ga, voda je prokuhala. Ovdje ćemo baciti takozvana gnijezda. Ide piletina iz sjećane kockice. I po tome ide jedan kupovna mješavina začina i sušenog povrća. Ane. Evo ovo. Može, ovo je gotovo. Neka što skudik malo se zapeče. A za desert smo pripremili šljivopitu, koja se inače pravi samo da se šljive okrenu, izvade se košpe, ispeku, pospije se malo brašnom i šećerom. Ali ovaj puta ćemo šljivopitu urolati u listnato tijesto, jedan krug listnatog tijesta. I dodat ćemo malo borovnica i tamo neko šumskog voća. I kugle sladoleda idu sa strane, to ide vruće i hladan sladoled sa strane. Ako ovaj moj protivnik uspije napraviti još neki desert u međuvremenu, vidit ćemo, ali pošto samo nas dvojica kuhamo, to je uglavnom što je sigurno da će biti.